Le. Tuni lo ei, lungdam ei. Hun pha le damna hong pia biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni pen lungdam mahmah ing. Pulpit tungah zong i din loh sawt mate. Topa kammal pulak nget ding ci-in ah siapa nong gen ciangin ah lawp mahmah ing maw. Topa kammal pen an taktak hi a, mate, a ne ding hi manin ah kei a pulak ding mahmah zong hampha kisa in ah, khatvei siapa nong kal ding ah hong vak hiauhiau in ah, ahi ding dan khat upmawh pian ka cak o, mai et pian e maw. Mai et leh leitung ah pen mai et leng pen hamphatna kingah zaw hi. Siapa in zong i zi a tong thei pian ahi tam maw. Sehpha lian ahi ciang a lungdam taka kisang hi mate. Topa mahmah in ah siapa in ankuang a nek lai ding, kha ante a mang lui ding pen hong khin a minam sa in, pawlpi kiam siapa Topa in amah le a sep a bawlna le innkuanpihte tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Pawlpite mimal mahmah a zong lungdam mah ing ei. Hih bang Topa in hun pha hong pia, cidamna hong ngahsak a min a lungdam ing. Masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim to phot ning in ah. Luka lian 9, a neu 23. Tua ciangin Jesu in nungzuite le mi khempeuh kiangah, mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin nisimin a singlamteh pua-in hong zui ding hi. Topa tung apna nei ni. Halleluiah, a vanglian Topa Pasian. Topa tuni nipi siangthote sungah Topa hong pai mimal, na tanu na tapa na tatsa mite tawh na kammalte kikumkhawm dingin ka om laitak hun Kha Siangtho Pasian in mun hong la inla nangman hih thute ka tel theihna dingin nangman hong genin hong pulak ngiat ta in. Topa singlamteh, na singlamteh hong pua in nong cihna ka singlamteh uh ka tel theihna dingun nangma Kha Siangtho in nong theihsak ding le hih hun khempeuh nangma khut sungah Jesu min suang kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khai guai lungdam hang ei. Tuni in ah a masa penpen in ah lungdamna hong ko nuam ing. Lai Siangtho tampi tak kigingging ahi hangin ah i hunte pen nuam lo mahmah ahih manin, Siamianpa gen mah bangin ah i hunte nuamin pawlpi sungah hih pan kong et ciang bel kitel maw, Pasian thupha hong piak dan hong gen nuam ing. Mimal Topa in ah mi thupi mate, ei le ei thupi kisak lo hangin ah Topa in thupi hong ci hi. Tua manin Topa in ah i mimal Topa sungah i thahatna, Topa tungah i lungdamna, Topa i muanna, Topa in thupha hong piaknate ka ciangin ah Topa hoih hi mai. Tua manin ah masa in ah lungdamna ko ing. In ah ko innkuan mahmah zong Topa tungah lungdam kohnate cikhanna hong nei nuam ing. US gam sungah bek hi lo in ah hun sawtpi pek panin Topa in ah hong kem in ah i paina khempeuh ah Topa in hong kithuahpih mate. Ka teci khan nading Lai Siangtho Isaiah a lian 46 a neu 4. na teek dongun keimah in amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi. Ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi. Keimah in hong tawi-in ka hong honkhia ding hi. Lai Siangtho simna Topa in thakin thupha hong sak ta hen. Topa in ah eite i lungkham het loh dingin maw taw, tuni ciang i nuntaknate i et tak ciang Topa in ah a kammalte pen tungsak e maw. Ei khatvei kibuaisak e, Topa in ah eite hong kem hong cing, khatvei ei hanciam sa hi ve. Ei sepzawh khawng sa ih cianga kuankuan bang deuhdeuh pen nong theihsa mah bang uh hia, theih khat zong a om lo pah phot kai ve kei bang. Paipaina eng Topa in hong kep dan pen lamdang hi mai. A lamdan dan pen hi mahmah kei. Gengen leng ung, tua hanga Topa kammal khawng khat le nih om leng ung kikumkum nuam e maw. Topa hoihna pen pulaklak nuam mai kai ve. A cianga khat veivei lawmte bang nawngkai hong sa mai e maw. Engkim la Topa tawh, Topa kammal gen phot leng bel a hoih lua dan pen i im zo lo e. Tua hih sungah gen mah bang a mate, Topa in kamciam khin ei vei suah mah pek a mate, na teek dongin ah Topa in ah lungmuang taka i omna hong kem mate, i sam a kan hang zong i lunghian vet loh nading, aman i nek i dawn dingin ah hong vak hi ta ngial ahi ve. A Lai Siangtho sungah om khin mah tawh, kong don ding, kong kem ding. Ei pau a kicing mahmah hi ve. Koikoi ah i pai zongin Topa in ka pai suk ka pai tohna khempeuh hong kem in ah, hih teng bang tun, US bang i tun mak ciang eite lam hong lak ding mate, i phahna ahi tuan lo, a man bang gen leng, pawlpi kem Sia Paupi bang mate, a lulu amah na om lingleng hi lel ahi ve. Halleluiah. Kisapna munah nasepna pai, tun nasepna bang nasep hoih teng guan. Kei bang pen khangno teng thahat lai teng tawh kithuah kai cianga a lulu a pen i zawh loh khempeuh hong hisak hi maw kai ve. Mate, Pasian kammal pen a lamdan dan tua hi. Haksatna munah hong honkhia ding om in ah, pau i theih kei lo, i theih lohna munah zong hong dawntuah ding, hong huh ding mah om. Nasepna ah mate, tu US gam bang pen a nop dan pen bang hiam cih leh, dam lo, i dam loh hangah ei sum pei hi peuhmah lo lai. Ci leng tangvalte bel na heh kol la maw. Ko ngah lo, nang na ngah ta ci a hong ci kha ding lai ve uh. Tua bel a hiang kici nge maw, Topa hehpihna. Ei hun khat lai zong innkuanpih dang tun mah bel, tua tangvalte mah a bang hi. Ang kici ngai ve. Amen. Pasian hong hehpihna pen kici ngai hi toto mai lel. Tua ka nasepna bang panun ko, za ah 75 bang hong piak hi na. A hiang ken mah hun lai thei vet lo e maw. Sum sikna hong tung pah hong tung pah cin. Aw, dat man khong va kizai mang gawp in, dat man zaihna pen a pa vet lo dan ahi ve. A lai se tua khong thei lo na, siapa kiang tai phei zil. Siapa ko se 200 300 tung ve uh ci kei. Siapa tawm ve hong ngaih pha tawh ci zen a hiang hong thum vei li vei hong sik tak ciang pia zel in ngaihsut sut a hiang tua ahi zang Topa hoihna mate. Kicingsak e maw. Amen. Kicingsak hi mai. Topan bang hiam Lai Siangtho sungah kong sik ding hi, kong kem ding hi maw kai ve. Innkuan a hong kem. Sawtna cik innkuan kim a hong tungsak mate Topa hoih dan pen. Lai Siangtho sungah a cih mah bang hong kem hi, tuni dong kem mate, nek le dawn ding hong sik. Pasian hoihna pen gengen leng bei teh, tua man teci kong khan nopna Pasian pen a citak, a nungta taktak a um mite pen kep piang kem hi mai vio. I thu i man mah, a thu i man mahmah lo hang pen Pasian pen na lungsim pauno lat i a bang cia a gen mah bang a mate kiu khat a pen i phawk kiukiau khat pen Topa thu ahi ve maw. Tua in ah Topa in ah hong kem hi mai ve. Topa kammal khat in pen i nuntakna pen Topa i muan zahzah pen hong nusia vet lo ahihna tuni in ah Pasian tanu tapate mai le Pasian mai mahmah teci a khan ka hi hi. Tuni dong in ah inn zong a lamdang mah inn zong guan hi lai ahi ve ka lungdamna. Lai Siangtho sungah tomno cilik sungah nakpi tak kicing hi. Topan hong bawl mate a tatsa mite hong bawl limlim khit ciang pen a tavuan a lai ve aw. Na khempeuh tavuan la hi. Khatveivei pen thakum hatna khong sa inah ei zong khatvei zong pawlkhatte om kei uh cinah gospel pai zong om inah, lungdam ka kohna sungah zong kihel khin inah, ka inn bang uh pen ken inn neisate bangin bel thei khin in cin maw. Inn zon dan i a nop dan maw. An bang ne man vet lo. Tawl ka man vet lo. Inn pah lian ka lai. Khai pai, pai lele lo dia. Lampi bang thei lo kei kai. Zat kon khawng a lot ngah tuam e maw. Zong kei, delh vangvang kei. A iang i deih khat pen Topa tung ap den. Topa tua bang, tua bang cin. Lai Siangtho sungah kicing ka sak mahmahna khat bel om. Topan hong ngen un ci mawk ahih cianga, tua kammal pen bulphuh in i nget lian pen, i deih lian pongsan lian ahi lo hang i lung hong kimsak hi. Amen. Taisuk taito inah a taktak a phual i va et hang a tam manpi ahi hang zong deih lo hi hang ei. A leisai zah man ding inah cinah a taktak i et kei hang bel poisa nu bang set leng bel no hi lian ahi. Na khe din pulup kei lian maw. A taktak bel hong pulup leng deih lo ve maw pawlkhatte bang. Ci takpi ei pongsan i deih loh tam hi ei. Gentehna inah kei bang pen mawtaw pak bang pen a en pha deuh kai ve. Bang cileh i veng a kikoih theih loh i pah phot ding ahih cianga hih lam i paizia pen tua ciang maw ek buk cih ta khong zun buk cih ta khong en e maw. Bang cileh veng a tai vat ni cih peuhmah pah lo ding hi mawk ahih cianga tua pen Topa mah ko ngaungau ve maw i haksatna teng mah. Pawlkhatte pen inn hoih mahmah hi napi inah a inn mai le maw, amah inn mai a mawtaw koih nading le inn mai bang pen sau vet lo e maw. Mawtaw a thu toh lian pen a taw le inn mai a lampi kituak lian cih khong om e. Ahi pen bang ci koih mawk ding a ci buaipih kei. Taisuk taito ta leng Topan a kamkhapsa mah bangin hong piak ciang pen i gei pam khong a te na hi zia ahi ve. Amen. Lamdang mahmah, tawldam mahmah mate. Topa zia khat pen lamdangpi hi. Thei zo kei leng pen a hai lawh ding dan hi hang. Tai bangbang kei. Inah tua inah Topa tung lungdam ka kohna, ka teci khanna Lai Siangtho sungah na khempeuh pen aman hong bawl khin, aman hong kem khin ahih manin na khempeuh pen tavuan lai mai. Mate, mawtaw i tuan nading hong pia, i om nading inn hong pia. Innsap, innsap zong a lulua, i lungkham mang khol lo. A khabit bangin a kha khat a khat veivei thopih le bel buai di e maw. A kal khat ahih ciangah kituak to lengleng lel e maw. Kal khat a khat vei thoh pen a kituak lianlian, hong phiat bang bel kituak khat vei bang bel amau lam man lo zaw inah i piak dan a man lo inah cuten hong phiat bat le bel a laisai ban om tam maw cih bel. Kei bang nih vei khong liau man kai ve tua pen. A pau la thei lo hi ciangah ka lungsim ah bel pau thei leng bel hong sia ta sel nuam pah e maw. No dot man lo hi, na phiat uh a ci de. I banate 30 lang a phiat pah lian mawk maw. Na sum bei hi ci mawk ahih ciangah tua pen nai 20 nai 40 kheng nai lo hi lai ve. Pau thei lo zong pen man lukkuih kei a om in sam mahmah om lai hiam ci om e. A iang Topa hoih hi. Amen. Jesu ka Topa kamciam khin ahih ciangah na khempeuh hong kem ding ci mawk ahi ve. Tua pen mana lungdamna hong ko hi mai ing. Tate sangkahna ah zong ei khilh kul nawn lo. An nek tui donna khempeuh hi mai. Topa hoihna pen masa inah Topa tungah teci khan ing. Topa pen a nungta Pasian, hong kem Pasian ahihna le haksatna khempeuh pan hong huh mah tawh. Accident tuamtuam zong kituak. Topa nong kempeuh le a vek a pi le mate. Tua kha sungah nak lah kei ahi a, nak khempeuh pen Pasian a i hihna a kitel taktak ciang lungmuang ding hi mai. A mihing i ciang bel a muan loh teng lung Topa kammalte pen i taisuah loh ding mate. Om hi ciatin cih khawng mate, Lai Siangtho sung i sim tam mahmah ve. I lung patauh loh theihtheih nadinga Topa in amah i muan theih nadingin ama kammalte pen a tangtunna, tua man tuni dong Topa in hong sik Jehovah Jireh hong sik mah bang mailam ah zong a tawntungin thum mite hong sik ding hi. Topa Jesu hong pai kik dong Topa in a kammalte khat zong lei ah kiasak lo ding hi cih Tuni-in ah Topa hoihnate teci hong khan hing. Lungdamna zong hong ko kawm hing. Bang hang hiam cih leh lungdam mahmah ing. US gam ah tuni ciang dong mate, dena ka cih mah bangin sepna bawlna ah i kum a tam hangin ah khangno vive tawh kithuah ahih manin eite hong huh vive hi-in, tak ciangin ah, a tuamtuam ci ni, vai tampi ah inn leina bang khat peuh i zonna ahi zongin ah, internet vai ahi zongin ah khempeuh i hih theih peuhmah om lo. Kei le kei kingaihsun mai ngei, lamdang kisa. Khat veivei pen Pasian hoihna i muh nading hi mai inteh ci-in ah kei bang ngaihsun ing in. Ahi hang Paul thugen mah bangin ah lungdam un kong ci, kong cih khit ah lungdam kik un hi lai veve ahi ve. Amen. Mihingte pen lungdam ding haksa mahmah hi ding a om ing. Tua pen lungdamdam ding ahihna Topa in hong phawksak in ah, tuni in ka nuntakna khempeuh Topa in ah ka nat, i natna khempeuh damna hong pia in ah, ni khat le ni khat Jehovah Jireh hong sik ahih manin ah tua vanglian Pasian tung le mipite mai-ah lungdamna hong ko ing. Lungdam ei. Lungdam kohna teci khiatna khit ciangin ah hunpi paipansak ni maw. In ah kei zong a i theih bangin ah, nai khat tampi tak om lai. Tampi tak om lai ei. Siapan bel hawm thaw kha mah in ci-in ah, amah bel pammaih sa maw. Eng mipite kong et ciang bel a i theih bangin ah bel phiat thei phiat mawng phiat mai ning ei. Aw ci leh Pasian thu pen mihingte i lungsim sungah i lawp ding kisam in ah, i lawp laitak bek mah zong Topa hoihna kitel zo bek ahih manin ah, masa in ah tuni in ah Lai Siangtho dena i sim mah bangin Topa Jesu in, tuni pen singlamteh thu hong gen nuam ka hih manin, Topa Jesu in ah hih Luka 9:23, Luka 14:27, Mate 10:38, Marka 8:34 sungah hih thu bek gen ahi ve. A gen tak ciang a kiang lungngai e maw, ka sim phatphat leh ka lungsim khat bang hiam cih leh Topa hoihna, Topa deihna pen thupi ka sak mahmahna khat a pen Mi khatpeuh in ka nung hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta loin ci ve. Khat veivei pen ei deihna banga gamta gawpgawp dan hi ve mate. Ei na leh mihing hi mawk i ciangah mihing pen a piangsak pen Pasian hi mawk inah, aman pen thei lua e maw. Mihingte pen tawmkhat hong len pha kei le bel i ut banga gamta ding dan hi ve. Ahi hang ama nungzui dingte pen hong teel tuam se inah, ama hotkhiatna sungah i lut ding cianginah hotkhiatna pen i zaksa hi ve maw taw. Pasian hehpihna hana gupna ngah, na up le gupna ngah. Tua sung pan hong kal, hong kal ahi ve, hih sungah bang hong kal hiam cih leh, a tua sung pan tuate a behlap hi lo maw. Tua pen kicing mahmah hi napi in tua sung hi a huam kiau khat, a nawl khat ah ci mai leng Topa Jesu inah nisimin, nisimin a singlamteh pua in hong zui ding hi. Halleluiah. Singlamteh. Tuni singlamteh thu gen dih maninah, guai, a masa na khat vei ka khat le khat kinoset kawm inah bang bulphuh ke, thu bulphuh khat gen ning ei. Nisimin singlamteh, i singlamteh a ci lo ding ve. Nisimin ka singlamteh keiman pua ning cin khat le khat kinoset phot ni ei. Mite suan lo ding e maw. Nisimin ka singlamteh keiman ka pua ding hi. Nisimin ka singlamteh keiman ka pua ding hi. Nisimin ka singlamteh keiman ka pua ding hi. Mate. I zite khawng kisot sawm le i pasalte khawng kisuan thei lo e maw. I tate khawng kisuan thei lo ding. Tuni inah ei singlamteh tek pen puak ding man Topa in gen hi ta hi ve. Nungzuite le mipi khempeuh zaka a ot ahi ve pen Topa Jesu in. Nisimin hi lai ve. Kal khat a khat vei ci hi lo ahi aw, hi kal khat a khat vei kikhop bek tawh hi lo ahi. Nupite hong na nau kep kawma, koi na ka singlamteh hong koi phot ning ei kingah lo. Amen. Nau kep kawm a pua ding, na singlamteh pen kua pua ding? Lai Siangtho sungah bang gen ei a, hun nunung ciangin bang ci? Ka thukham, ka thute bang sungah ci ei a? Amaute lungtang tungah ci ei ve. Puak nading pen a sunglam dan ahi ve. Awng sak lo, awng, ai, koi, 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 kei mun ma sai a pai nuam in koih phot ngei ka singlamteh kingah lo. Na paipaina pua ding hi mai lel. Amen. Gentehna in ah Topa'n na kam ngai dah kei la. Dawn hei dawn maw a na pai leh zong pua ding hi mai lel ahi ve. Hoihna na sep leh zong pua ding. Nusia lo ding a Topa'n gen ahi ve. Nisimin ci ciang nusiat ding peuhmah phal lo. Nang singlamteh na gei ah zong koih thei lo ding, mi zong suan thei lo ding. Ta, pawlpi kempa tung mah koih ni ci zong kingah lo. Aman ama zong a lel mahmah ding ta ve. Amen. Na mi na son mawk leh ei a tak i puak zong pen sukpuk topuk kei ve, ang kilel mahmah ta ve. Amen. I singlamteh pen tua i ciangah Topa'n pen kuamah i sot ding zong phal lo. Ka nungzui nuamten ci cianga gupna ngah ding khempeuh pen ama nungzui ding hi ta hi cianga ei singlamteh pen puak ding tei ahi ve. Halleluiah. Topa hong telsiamsak ta hen. Tua leh singlamteh a kici thu kikum ding hi hang. Hong pan pha kik ning ei, hun um ahih teh. Singlamteh i cih pen Lai Siangtho sawi, la khawisak ciang maizumna lim mah tawh cih khawng, gentheihna lim, haksatna lim hi. Ahi hangin ah ei theihna ciangah singlamteh limlim pen mihing gitlote, gamtat hoih lote, mawhna a kimaisak zo het lo dingte kikhailupna singlamteh ahi ve. Tua ahih manin ah singlamteh thu i gen ciangin ah pen hoihna khat zong a om vet lo. Tua pen Topa'n hong kalse ahi ve. Amen. Topa'n pen kalna khat eite a dingah pen hoih mahmah khat in mu hi ding hi. Hong kal ahi ve. Singlamteh thu peuhmah sut leng hoih vet lo. Kuamah uk zawh loh, kumpite uk zawh loh. Mate, hausa upate uk zawh lohte kimat nading, kihen nading, kithahlum nading, upadi zongin a huam zawh loh hi mai ta hi ve. Tuate kithahlupna, mawhnei mite sihna hi se ahi ve. Tua singkhuam pen, singkhuam tawh kikhai hi. No na theih uh hiam, ko ka neu lai un ah ka khua uh ah Pidawta om ngei hi. Hun khat lai-in mawhna tam veipi tak warning kipiak khit tak ciang kithat bel kithat sap lo in tualpi ah, tualpi khuamte tungah kisat ahi ve. Mawhnei thumang mahmah lote maw, hausate tua bangin ah hong bawl hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Tuiphum Johan in ah a genna ah leitung mawhna puakhia ding, mate, Mate lian 1 a neu 19na sungah leitung mawhna a puakhia ding Pasian tuuno ci hi ve. Tua Topa Jesu pen leitung mawhna, leitung mi khempeuh mawhna a pua hi ve. Aman ei mawhna zong aman zong pua lai hi ci tam? Aman hi hong kal hi mawk hi ven. A baihsa na khempeuh, a vekpi a mawh nei mi khempeuhte a aman pua hi ve. Leitung bup a a pua. Aman a nak lel hi a leh, nak lel hi ven mate. Kidawn hi lai ahi ve. Tam veipi tak tukpih ahi ve. Bangzah taka lel hiam? Mate, aman tua khempeuh thei ahih manin, Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in, kun ngaungau hangin ah, hi lo hi. Kei deihna bang hi kei hen, Topa nang deihna bang hi hen, ci-in ah Pasian tungah ngen hi ahi ve man. Mawhna a lelhdan nakpi takin ah aman tukpih in kisat in mataw. haksatna tampi aman zong leitung mi khempeuhte a dinah hong thuaksak hi. Eng tua no mawhna zong ken pua lel ing ei, no puak kul kei ei, hong ci lo ai ve Lai Siangtho sungah. Nisimin, nisimin ka nung hong zui dingten nisimin na singlamteh uh pua in hong zui un. Mawhna khempeuh Topa in hong zawhsak mah hi. Mate, Lai Siangtho sungah Pasian in sing tungah a kikhai, a kithat mite Pasian samsiat mi hi. Lai Siangtho in ci ai ve. Samsiatna ngah mite. Tua ciangin leitung mi khempeuh samsiatna ngah i hih manin Pasian kiang i tun theih nadingin Topa Jesu in samsiatna khempeuh aman hong thuaksak khin. Hi napi in hih sungah singlamteh i puak hamtang ding amah in hong deih ahih manin tuni in singlamteh thu ken thupi sa mahmah ing ei hih pen. Zing khawng zong lim phawk khol lo kha kai ve kei bang. Lai Siangtho ka simsim leh hih munte phawk kaih cianga mawhna, mawh nei mite sihna ahih manin aw, hun Lai Siangtho lui sungah siampite in mawhna a maisak ding ciangin mawh sut hi ve. Mawhna sut in tua pen tua mawhna sut ciangin tuu ahih kei leh keltal, tuutal cih bangin amau a siangtho mawh a bang vet lo, mawhna a bang lo, pau a bang lo, a liam a bai lo, tua mawh neite in paipih in siampipa in tua tungah kei mawhna leh kei mawhna suan ahi ve. Pasian min tua samsiat, tua kel pen samsiat gawp in ka mawhna teng suan. Tua ciang khua sungah khahkhia lo ahi ve. Mate, khua sungah khahkhia lo in khuapi pualamah khahkhia. Tua mah Topa Jesu in leitung mawhna puak ding laitakin Jerusalem khua sungah kithat lo ahi ve amah pen. Puakhia, paikhiatpih. Mawhna i tai cianga leitung mawhna khempeuh a puak ding ciang kipaikhiatpihsak. Khua pualamah mate amah paikhia. Ahi na tua lai, tua thukham singkuangte, thukham laibute i sim tak ciangin thukham a khialte, thukham i zuih leh a veka zui ding, khat na khial leh a khial, Pasian samsiatna ngah mi. Ahi manin hehpihna, tua thukham muang i hanciam leh bang ciang, na hanciam zawh laiteng bel hoih ve, zui zo ve teh. Na hanciam zawh nawn lo ciang thukham hi mawk ahih cianga Pasian thukhun ahi zong, leitungah mite thukhun ahi zong, pawlpi thukhun ahi zong, a phoihsi thukhun ahi zong, na zuih zawh laiteng bel hoih ve. Na zuih zawh nawn lo ciang thukham a lel hi pah na hi ve. Thukham lel na hih ciang, na kamciam banga zui lo na hih ciang, nang tungah thu hong kikhen ding ve. Kamciam ve cin. Tua tuni in sumtui ah lungin a pia ding aw cin, laidal hong pai a len bang thu sak na thu khin nak le bel na kamciam na tunsak kul. Tua hangah Topa Jesu in vantungah, vantung tawh zong kiciam kei in, lei tawh zong kiciam kei inla, Pasian min tawh zong kiciam kha kei in, na kiciam khak leh tungsak in ci. Bang hang, thukham in huam ahi. Ahi na leh mite thukham i khun, kikhung tua hong pai ahih ciang nang kamciam na hih ciangah thukham suak ahi ve. Tua pen i zawh kei leh Pasian samsiatna kici, samsiatna khat nang tungah hong tung ding ahi ve. Thuman lohna. Mate. Thukham singkuang i et leuleu tak ciangah pen thukham singkuang hi a laizangah bang om hi a, siampite in amau a zawn uh te, mate, Levi mite a zawn ciang tua vantung lim ahi, vantung mi lim dan khat om in ah, tua bang hiam cih leh hehpihna tokhom cih khat om lingling ahi ve. Halleluiah. Pasian pen ei mihingte hong it dan pen amah i piak mai ve. Mawhna dahna khempeuh hong pia in ah, zuihzawh ding pen Israel mi zong khat zong zui zo lo ahi hang. Tua bangin ah i zuihzawh lo simin ah dan hong pia mawk leh kuamah thuak zo lo ding e. Tua hehpihna tokhom i ci khat mate om lingling ahi ve. Tua ciangah tulai bang hi leh pen nang le kei mawhna hangin ah zum kitun ding hi zenzen leh i mawhna pen kamciam khin ahih manin ah sihna tawh hong kizom pah ding a, tuate a zongah thukhen lo a ding a ding kikhia thei lo ahih cianga, a hiang Sydney te i cil tak ciang bang ci, hong ngaihsun in ah thukha man mahmah. A hiang nang hih khin kamciam khin na hih ciang upadi a zah tawh, thukham a zah tawh a zi kizu ding hi. A Sydney pan pen bang mu a hiam? I cial Sydney pan pen ahi ve, na ci uh man mah hi. A hiang tua thukham kikoihna a laizanga en kiukiau un hi se. Amen. Bang om hiam cih leh hehpihna tokhom cih om lingling ahi ve. Amen. Tua hehpihna in sihna phal lo e maw. Halleluiah. Tua hehpihna in Sydney ten amau i a khuanzi panah ei mawh neite hong honkhia zo ahi ve. Halleluiah. Topa Jesu bang ci a leitung pai lai in ah mi mawhte a khen ciang bang hi a, mi tak tampi tak ten mawhsak mate, a mawh laitak mah hi ci kei a hiang. Hehpihna tokhom om ahih manin ah Topa Jesu in bang ci, nidang ciang mawh nawn ken. Ahi na leh mipite thukhen bang khen lo ahi ve man. Nang kua nong khen hiam, kua mawh kei hong khen lo ding. Bang hang? Thukham singkuang pen, thukham sung kikal ah bang ci mawhna a hun ei mawh nei mite hong huh ding pen hehpihna tokhom a kici khat pen om ahih manin Topa Jesu in bang ci, a itna tak tawh nidang ciang gamta nawn ken, lungnuam takin cia in ci. Halleluiah. Sih theihna tampi om mah ta se leh hehpihna Topa kiang pan hong pai hehpihna tokhom in eite hong honkhia ahih manin ah tuni in ah nisim i nuntakna sungah i singlamteh puak ding pen Topa in deih cih tak deih hi mai. Tua singlamteh, ei singlamteh i puak kei leh ama nong zui thei lo ding, ama mi zong hi lo ding. Hi mawk ahi ve. Kuamah in hong puakpih lo ding. Tua hi teh kei bang ka ngaihsutna pen singlamteh cih pen a mawhna pen mawhna, singlamteh i khiatna pen mawhna ahi ve. Ama i etkakna a lim in ah mawh nei mi, mawh mah ing Topa. Halleluiah. Nisima hi mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah nisimin thu na ngen un. Amen. Tua ciang Topa Jesu nisimin na singlamteh uh pua un. Na lawmte singlamteh puakpih un zong ci peuhmah lo. A ngap lote a zong puakpih un zong ci tuan lo. No na singlamteh, nomau singlamteh mah pua in ka nung hong zui un. Ka nung hong zui lo, kei tawh kituak lo hi. Ci mawk ahi ve. Topa Jesu tawh tonkhawm ding. Hi mah tuni in ah tua i singlamteh bang ci dia, nisimin hoih mahmah ta lecin zong tua singlamteh pen Topan na puakna a hang, mate, a hang. Ei i singlamteh pen a hang om ahi ve. Tua pen Topan theih ding deih e. Ahi na leh pianpih mawhna, sep loh mawhna, sepkhelh mawhna tampi nei ve. Tuate pen mawh nei mi hi i cih ngeungeu ding pen Topa kiang pan khum mahmah dan hi. Halleluiah. Topan mimal khempeuh thupha hong pia ta hen. Tuni i singlamteh peuhmah koimah koih lo ding. Khat veivei tangzang nuam in va koih kha in ah, mite, ei mawh lam phet thei lo lawmte ko ci zalzal kei ciang a, ama singlamteh ei tawh kisai lo ahi ve maw. Ama singlamteh khong va gengen lo ding ah, ei singlamteh pen pua a Topa kiangah, Topa in a nung i zuih ding pen deih e. Lai Siangtho etkakna ah, a dena siapan hi Lai Siangtho ma a gol deuhte sung en lehang etkakna sungah Luka 18, a neu 11 pan 14 ciang khawng sim leng, tua munah Topa Jesu in gen ahi ve. Tuni-in ah singlamteh, i singlamteh tek koici puak hiam? Mate. Halleluiah. Tuni-in i singlamteh en bangci puak hiam? Topa deihna singlamteh puak dan koi bang ahi tam? Mate. Luka 18, 11 panin ah sim lehang, Topa Jesu in gen, thugentehna tawh na gen in ah, Jerusalem ah thugen ding, thungen nihte vai hi pah hi ve. A kua zaw i hiam, mate? A kua zaw i hiam? Topa nisimin ama tungah, aman leitung bup ah hong puaksak khin a hiang, ei singlamteh pua ama tungah nisima Topa tungah kizom dena thu i ngetnget ding Topa in deih hi. Ci tuni-in ah Topa in ah a za ngai mimal khempeuh i singlamteh mah suah ngei loin pua in ah, Topa hong pai kik ni ciang dong, Topa pen hun khat ni ciangin ah amah ei lam hong pang ding, aman ah sit ni. Mate, singlamteh ei tung hong puak nak leh ka ngaihsutna ah, tulai leh computer dan khat hi ding a tuat kei ve. Na singlamteh, i singlamteh ei a teh i puak nak leh, aman pen, Kha Siangtho in pen nisima i singlamteh omna mun kei a hi ci ngam nak leh pen hong kem den ding. Bang hang cih leh, hih ka mipa migina lo mawh nei mi hi, hong ci cianga tua pen kep cih taka hong kem ding hi mawk ahi ve. I singlamteh puak kik mawk leh ama mi lah hi lo ding in ah, Topa kammal tawh kituak lo ahih cianga, ahi lopi khawngah i gimgawpna zong ahi thei tam ka cihna hi. In mimal khempeuh Topa in ah i singlamteh pua in ah, amah in ah tua singlamteh tawh kituakin i gimna, i tawlna, i mawhna khempeuh nisimin ama kiangah a pulak lak den dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kai lungdam mahmah hi. Samin pa tung ap kik ni.